Saudara-saudara, engko' pas enga' ka MC ghi' buru, yâ. MC cè' lebur engko'. Bersama, ghi' ghun pendhânan, ra. Engko' ghi' buru ta' èolok, dâ'. Ceramah umum keagamaan yang akan disampaikan oleh Kiai Imam Sutaji bersama Adela. Ta' lepas dhâddhi orkes jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalabân maksod moghâ-moghâ sè èpadâpa'a abdhina bâdâ'â manfaatta. Ta' namong dhâddhiyâ ghâjâ', ta' namong dhâddhiyâ ghiyâk, tapè bâdâ manfaat barokah sè èkaollè. Abdhina apatèha atawassul areng-sareng ajunan sadhâjâ, atorraghi patèha ka'dinto dâ' ka panotan abdhina sareng para ajunan Kanjeng Ghustè Rasulillah, sadhâjâ kalowarghâna, sahabhâddhâ, tabi'in, tabi'it tabi'in, para ulama, para sholihin, auliya illa ittisa'ah alladzina hum ballaghu dinal Islam ila baldatina Indonesia, wa jami'i muassis Jam'iyah Nahdlatil Ulama wal Mujahidina fiha, wa walidina wa masyayikhina, khususan bhuju' è ka'dinto bân sadhâjâ ashabil qubur sè arè mangkèn èyaholè, ridwanallahi ta'ala alaihim, innallaha yuqaddisu arwahahum wa yu'li darajatihim fil jannah, wallahu yu'idu alaina min barakatihim. Tsumma ila jami'i qulubina wa abdanina, asallahu ayyaftaha alaina bil hikmah ala ma nawaina wa ala ma nawahu aslafunas shalihun wa ala kulli niyatin shalihatil. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi an'ama alaina bit taufiqi wal hidayah. Wa nasta'inu bihi bihaulihi wa quwwatihil qawiyah, fa innahu la haula wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa jami'i man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadza ila yaumil bi'tsati wan nahdah. Amma ba'du. Ashabal ma'ahid, ashabal madaris, ashab majlis dzikir, para alim, para ulama, para romo kiyaè, guru ngajhi, pengasuh pondok pesantren, para ustad, ustadzah, sadhâjâ sasembhâ'ân, sasongkemman maghârsarè è ka'dinto. Para kiyaè-kiyaè sè alèngghi sè bâdâ è di tèmor ka'dinto, sè abdhina arassa cè' cangkolangnga anyebbhut asmana para ajunan. Sè sadhâjâna bângèt abdhina amoljâ'âghi. Para nyaè, para lora, nèng, sadhâjâna sè bângèt abdhina amoljâ'âghi. Sadhâjâ panitia pelaksana haul dan ponapa nèka? Peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sekaligus haul Bhuju' Towèng bersama, ma' ghi' bersama kaulâ, ma' ètolès kaco' rè kana'. Kaulâ bânnè dâri kaco', tarètan. Oh, dâri Sumenep. Oh, èngghi. Oh, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Sè sadhâjâna bângèt abdhina amoljâ'âghi. Panonggul dhisa sareng sadhâjâ parabbhuttèpon sè hadir è sèyang arè mangkèn, sè jhughân abdhina amoljâ'aghi. Ta' loppa ajunan para kiyaè, pengurus Nahdlatul Ulama, dhâri Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Palengnga'an, jhughânan ranting NU Kaco' unsur Syuriyah Tanfidziyah sè sadhâjâna bângèt abdhina amoljâ'aghi. Ajunan para hadirin hadirat, kaum Nahdiyin, Nahdiyat, rahimana wa rahimakumullah. Ba'dal hamdi wassalati 'alan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saamponna mojhi ka Allah, ashalawat dâ' Rasulillah, langsung dâ' poko' parsoalan parembhâghân. Abdhina matora dâ' para ajunan. Sabellunna abdhina tor-mator, ada sesuatu yang perlu kita bangun. Ada sesuatu sè kodhu èsapakadhi abdhina sareng para ajunan. Ponapa ka'dinto? Abdhina parcajâ dâ' ajunan, ajunan bâ' parcajâ'â ka abdhina. Buk, ampèyan parcajâ napa enten ka kaulâ, Buk? Ampèyan, Kang? Parcajâ, ghi? Kaulâ parcajâ ampèyan ngajhiyâ, aparnyo'onan istighosah, mangkèn sakonè' bânnya' abdhina pa'-madâpa'a tètèbhân dhâri Allah aropa èlmo pangataowan, bhâghus kaangghuy tojjhuwân kaodhi'ân dhunnya abdhina, lebbi-lebbi akhèrat abdhina sareng para ajunan. Kabersamaan ka'dinto kodhu èbângon kadâ' ajunan parcajâ ka abdhina, abdhina parcajâ ka ajunan. Mon padâ ta' parcajâ, ghâbây apa kèya engko' yu ngècèpèk dhiyâ, yâ? Kan dâ' ghunana kèya. Saudara-saudara, engko' pas enga' ka MC ghi' buru, yâ. MC-na cè' lebur engko'. Bersama, nèka ghun pendhânan, yâ. Engko' ghi' buru ta' èolok, deh. Ceramah umum keagamaan yang akan disampaikan oleh Kiai Imam Sutaji bersama Adela. Ta' lepas dhâddhi orkes jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Mara jhâ' lagghu aghellâ', arè kobhurân, yâ. Para tan-tarètan, manossa nèka, tarètan, makhluk antik, makhluk unik. Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng dâ' manossa nèka bânnya' rèng-parèngnga Allah, mon kalèro mangelola rèng-parèngnga Allah ghâdhiyâ, dhika nèko bhâkal calaka', Kang. Ngartè? Ngartè? Mangkana, di antara fitrah, sèpat-sèpat sè èbâghi ka manossa nèka, Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng dâ' manossa, è antarana rèya, mangkana ètolès yâ bân ko', yu, bâdâ è dhiyâ, yu. Manossa rèya, yu, èparèngè bân Allah nyamana, yu, hidayatul fitri. Arèya nè'mat rèng-parèngnga Allah. Hidayatul fitri rèya apa, yu? Iyâ arèya, sapora ghi, Kang, yu. Kaulâ kadhâng abhâsa, kadhâng ta' abhâsa. Ta' napa, ghi? Ma' ollè sajân akrab, ta' ènggi? Pon. Kaulâ èpanyarènga nèka, acora' nyarèngan monyèna motor mon ta' èpanyarèng nèka. Kang, Allah nèka aparèng dâ' abdhina para ajunan. Napa aropa hidayatul fitri? Napa hidayatul fitri? Anèka rang-rang èsokkorè moso kaulâ bân sampèyan. Hidayatul fitri nèka ènggi ka'dinto ghuli ngerjhât sè ta' èkarèna. Bâ'ân, yu, mon labuwâ, yu. Halo. Yu. Bâ'ân mon labuwâ, yu, soko tableccar ka adâ', sè budi tasèkang ka budi, maka tanangnga bâ'ân rè neng dâ' remma, yu? Narajâng. Bâdâ orèng tep-koteppan, yu, pas para' merrèya ka ma'rèpadhâ bâ'ân, yu, ma'rèpadhâ bâ'ân langsung dâ' remma, yu? Meddhem. Partanya'anna, ma' bisa, wa, ma' bisa, wa? Jârèya nyamana hidayatul fitri, arèya rèng-parèng dâri Allah. Buh, mon pas ta' èberri' nga' rèya, yu, engko' bân bâ'ân bâbâjâ, yu. Ajhâlân, srèt, pas bâdâ kolè'en gheddhâng. Tajâlâl, sè tangan soko ka adâ', sè kacèr cècèr. Sè jelas takancèng, yâ. Takanjheng. Sè tanang sè kangan pastè langsung narajâng untuk mengamankan monteng. Sebab arapa? Kerso' to' monyè la bâi. Mon pas, lah, ini penting saya sampaikan hari ini, nèka nè'mat, tarètan. Amon pas ghi' nambuwâ pèkkèr, Bâdâ kolè'en gheddhâng. Soko tajâlâlât, sè kacèr soko cècèr. Maka tanang kodhu ka budi. Insyaallah kercet kodhughâ empèyan. Mon paghi' apèkkèr, bâdâ rèng tep-kotepan. Srèt èkotep, arè langsung, "Oi," kan nga' nèka. La nèka nyamana Hidayatul Fitri. La Hidayatul Fitri jârèya sokkorè mayu. Mangkana mon jhât takerjhât, jhâ' bân-sarombân. Allah, subhanallah, astaghfirullah. Dâ' iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Salaèn dâri jârèya, yu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng ka manossa rèya. Sèpatta manossa rèya, yu, dâ' remma, yu. Sala dâri jârèya, yu, bân Allah la èberri' Hidayatul Fitri, manossa rèya, yu, èberri' napa? Sèpat kabhuru. Manossa rèya jhât kabhuru. Arèya mon ghi' ta' ngantang acara rèya, kabhuru ro èantangnga. Bilâ èantang, kabhuru kèya rèya. Kabhuru? Lah, iyâ kan? Sèpatta manossa la nga' jârèya, yu. È dimma kèyaèna, è dimma kèyaèna, ma' ghi' ta' lem dâteng. Kèya ta' lem dâteng, arapa jhâ' ngoca' rabu dâ' iyâ, ra? Allahumma shalli ala Muhammad. Ngartè, yu, ngartè, yu? Dhâddhi sèpat kabhuru, arèya dhi'-andhi'na manossa. Iyâ bâdâ kèya bâjâna sè osa kabhuru. Bârâmma sè osa èkabhuruwi abâ'? Ponapa sè kodhu èkabhuruwi? Èngghi ka'dinto, "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Nèka sè kodhu èkabhuruwi, kodhu ngaollè saporana Allah, nèka sè kodhu èkakabhuruwi abdhina sareng para ajunan. Ghâ-moghâ manfaata. Èntoh lu, èntoh lu. Sè èkacarèta engko' bâ'na ngartè molaè ghellâ', yu. Ngoca' apa ko' mara? Ello arèya ghi' ta' maso' ka materi haul rèya. Arèya ghi' kembhângan, sakènga silat rè kembhângan ghi', yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Saterrossa, yu, manossa rèya, yu, sèpatta sè èparèng bân Allah lakar bârâmma, yu? Ta' endâ' tondhu' dâ' ka sasama. Manossa rèya, yu, mon ghun dhân-padhân, manossa rè ta' kèra endâ' tondhu', jâ. Bâ'na sakalè, yu, tekka' ka engko', yu. Apolè kaka'. Kadhâng orèng ngormat orèng nèka aslina bânnè kèng karna abâ' ngormat, kèng ghun ta' nyaman. Mangkana sèpatta manossa nèka sè nomer tello' can sè ghellâ', salaènna dâri kabhuru, nomer tello' iyâ arèya manossa nèka ta' endâ' tondhu' dâ' ka sasama. Mangkana abdhina sareng para ajunan dâlem rangka nyokkorè ka'dinto, abdhina ajunan sadhâjâ, abdhina ta' ollè la-mèla è dâlem kabâdâ'ân abâ', mon pas la orèng ghâdhiyâ ta' patè tèngghiyân bân abâ', abâ' her-nèherraghi. Ajjhâ'. Mangkana Allah sampè' adhâbu, "Man tawadha'a rafa'ahullah." Orèng sè tawadhu', mamabâ ka abâ'na, mata'at abâ' kaangghuy sajân tondhu' dâ' Allah, karna abâ' la ta' kèr-mèkkèr apa orèng jâ tèngghiyân bân abâ' otabâ mabâ'ân, maka insyaallah kalabân tawadhu'na atèna èangka' dârâjhâddhâ bân Allah. Amin. Sè nomer empa', yu, manossa rèya, yu, jhâ' terro bebas. Manossa rèya kabbhi, yu, terro bebas. Kèng, yu, halo, Kang. Manossa nèka, Kang, mon pas èpabebas, Kang, palang, Kang. Mangkana sokkorè abdhina sareng para ajunan, para olama, para kèyaè sè bâdâ neng Indonesia, khusussa è Palengnga'an, èpahusus polè sè bâdâ neng è Kaco', arèya la lastarè, Kang. Marè la, yu, nyabâ' Islam neng è dhiyâ rèya, marè. Mangkana para kèyaè aghâbây cara, aghâbây metode bârâmma orèng rèya sè bisa'a berislam, abâ'na bebas, tapè ta' sabebas sè kebablasan. Engko' bi' bâ'na rèya, yu, terro bebasa. Bhender. Terro bebasa. Kèng mon pas èpabebas, tadâ' atoran, Kang. Palang, Kang. Tadâ' atoran sè ngator abâ'. Atoran itu baik bernama adat, lebbi-lebbi nyamana aghâma. Mangkana abdhina ajunan arè mangkèn, carana para olama, carana para kèyaè, abdhina ajunan sadhâjâ èghâbâyaghi acara nyamana ha, pakajâ, ha, korang kajâ, pacè' kajâna, haul. Apa ra, Kang? Haul nèka, Kang, carana para olama. Sopajâ abâ', karna arapa, Kang? Neng-enneng è dhaèra laèn, halo, halo. Mara kèdingngaghi, arèya ma' cora' rèng sabhârâng rè la, cora' molèya rè la. Enjâ' ta' kèra ojhân mon pagghun, iyâ pala ojhân ambu molè marèn. Yu, Kang. È dhaèra laèn nèka, Kang, para olama-olama ada'wa tentang Islam, ngajhâk abâ' kabbhi rèya dengan cara yang Islam. Mon dhaèra laèn, Kang, anèka kodhu melalui pertarungan, bahkan melalui peperangan. Tapè, alhamdulillah, Indonesia, Kang, palèng khusus palèngnga'an dhiyâ rèya, èpakhusus polè dhaèra Kaco' rèya. Alhamdulillah, Islam bisa ètamen. Abdhina sareng para ajunan ngaonèngè, jhâ' bâdâ solat, jhâ' bâdâ zakat, jhâ' bâdâ powasa, jhâ' bâdâ hajji, rukun Islam, rukun iman. Abâ' rèya la asakalangkong, Kang. Para kèyaè aghâbây cara, bârâmma? Iyâ rèya, Kang, èsampè' pabâdâ haul nga' rèya. Arèya carana para ulama, para kèyaè, sopajâ napa? Matatemmo harapan bân kenyataan. Harapannya bârâmma? Iyâ arèya, Kang, haul rèya aslina. Marè kabâlâ bân ko'. Ghâlâ nampes yâ, ko', yâ. Halo. Haul rèya, Kang, aslina dâlem bahasa Arabbhâ nyamana haulun. Haulun rèya, Kang, artèna sakalèlèng. Ngartè, ngartè? Ngartè enjâ' rèya? Ma' toju' endâ' iyâ bân, yu. Atempo ra, yu, ma' bâdâ sè asèla. Engko' kèyaè, yu. Mon neng-enneng kèyaè-kèyaè. Iyâ, mon polana, yu, can sè ghellâ', yu. Engko' kèyaè rè sè ongghâ ka panggung. Jhâ' pan bilâ rowa, yu, engko' toron dâri motor, yu. Bânnè toron, molèya dâri acara, yu, manjheng dâ' iyâ, yu. Bo, èkaloppaè ngarangko' jhâ' kèyaèna. Rèng asapèdaan jemaah. Ngallè tè, ko' lè bâdâ tè. Bânnya' serius rèya ko', Kang. Apa kèng la aobâ tang robâ ca'na kaulâ. Lebbi-lebbi ngamsènè nga' rowa ghi' buru pojhur ta' èpanggil nga' rowa ko'. Ceramah umum keagamaan yang akan disampaikan oleh ya Imam Sutaji bersama. Iyâ, dhâddhi orkes, Pak, yu. Para tan-tarètan, ya, mara, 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 marè ta' patè bânnya' ghellâ'. Marè ngartè. Haul rèya, yu, aropa'aghi carana para ulama, para kèyaè, kaangghuy matatemmo harapan bân kenyataan namen Islam sè bâdâ neng Indonesia, khusussa è Palèngnga'an rèya. Arèya mon tradisi. La, è dhâlem namen aghâma rèya, yu, para ulama, para kèyaè aghâbây cara melalui tradisi. Kabiyasaan-kabiyasaan sè bâdâ neng è sakalobâng masyarakat jârèya. La, bersyukurlah kita, orèng Indonesia, orèng Palèngnga'an, orèng Kaco' secara khusus, kaulâ moso ampèyan nèka, yu, andi' bur-lèburân apol-kompol. La, pol-kompol nèka kemudian dimanfaatkan bân kèyaè menjadi tradisi. Bân abdhina sareng para ajunan andi' kabiyasaan kèya. Napa? Bangga dengan bângaseppo, bangga kalabân napa sè èdina'aghi bângaseppo. Mangkana Kanjeng Nabi, arèya èyuruda bân ko', mara, mara, pèrengngaghi. Kanjeng Nabi rèya, yu, sampè' adhâbu, "Arba'un min ummati la yatrukuhunna. Arba'un min ummati fi amril jahiliyati la yatrukuhunna." Bâdâ pa'-empa' kabiyasaan dâri tang ommat, sè kabiyasaan pa'-empa' jiyâ aslina tamaso' nan-dinana orèng jahiliyah. La, kèng tradisi jârèya, yu, kemudian bân para kèyaè èkalola, èpateppa'. Napa sè nomer sèttong tradisi sè dâri orèng jahiliyah, orèng budhu, orèng nakona lambâ' sè ta' tao apa rowa? Bârâmma? Tradisi sè nomer sèttong èngghi ka'dinto al-fakhru fil ahsab, bangga dengan bângaseppo. Abâ' panèka, mara engko' atanya'a, yu. Engko' bân bâ'na rèya, yu, kan pèrak, mon pas abâ' rèya katoronan bhuju' rèya, bhuju' rèya, bhuju' rèya. Kan bâdâ, kan? Pas ngoca' sè kaka', "Engko' toronna bhuju' rèya. Mon tang bhuju' lambâ' mon entar ka Jhâbâ nompa' karocok. Tang bhuju' laèn polè, neng è tasè' ajhâlân è attas aèng. Sè can-sèttong na nyaot, "Tang bhuju' laèn polè, nyellem è lem tasè'. Sampè' satèya ta' ètemmo, yâ." Ta' sellem. Allahumma shalli ala Muhammad. Èlang èlmona, berrâ'ân ka èlmona. Bangga ta' bangga? Bangga. Akhèrra napa? Anèka orèng jahiliyah lambâ'. Akhèrra napa para olama nèka, tarètan, mabâdâ cara. Ghânèka haul. Mon bâdâ orèng satèya pas ngoca', "Jârèya bânnè ajhârânna Kanjeng Nabi. Itu bid'ah, tidak ada dilakukan oleh Kanjeng Nabi." Saompama, saompama bâdâ sè ngoca' nga' jiyâ. Mon dhiyâ kan tadâ'. Bâdâ tadâ'? Yâ, apa sè bâdâ Kanjeng Nabi? Makè satèya jhâ' la tadâ' kakabbhi. Apa mara? Ceramah. Masa bâdâ ceramah masan Kanjeng Nabi? Neggu' mik rè, èpandu di ceramah umum keagamaan yang akan disampaikan. Kan tadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mara, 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 mara. Jhâ' rèng rèpot, tarètan. Acara marè mon ta' sambi padâ iyâ, bân tèdung, tarètan. Bân polè, engko' èonjhâng ka dhiyâ rèya, rata-rata kèng kadhâng bânnè karana caramana kèyaè. Ghâjâ'ân kèyaè. Bhender? Iyâ ta' arapa, yu, dinah engko' aghâjâ'â kèya, kèng moghâ-moghâ ta' bâs-talambâsa. Amin. Amin, dâ' iyâ, ra, yu. Para tan-tarètan, mara èolassa engko' ghântong sèttong. Engko' ghellâ' ngantang kol bârâmpa, yâ? 2.30, la. Terros? Yâ, mara ghântè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer sèttong napa, yu? Haul. Èkabâlâ ghâllu polè. La nèka bâgiyân dâri carana ulama kèyaè mempertemukan harapan bân kenyataan. Karena kita nèka bangga ka bângaseppo. Haul nèka napa artèna, kèyaè? Haul nèka mon sacara bahasa artèna haulun, andi' artè sakalèlèng. Tapè bisa jhughân èkoca' haulun ama'na sataon. Bârâmma apa hubunganna acara haul rèya bâdâ pangajiyân istighosah è kobhurân è makam rèya? Nah, carètana bârâmma? Nèka carana para ulama. Bâdâ dhâsarra, bâdâ. Mangkana èkabâlâ'â bân kaulâ. Bâ' bisa'a nèka kèng lambâ' Nabi sè malakukan nga' nèka. Mon pas aberjamaah nèka èngghi, tapi bahwa nilai-nilainya Nabi nèka lambâ' bân taon, setiap taon Kanjeng Nabi nèka entar dâ' ka syuhada'i Uhud. Orèng-orèng sè sèdhâ sè bâdâ neng Uhud nèka bân taon sareng Kanjeng Nabi èentarè. Kanjeng Nabi pas adu'a. Nah, terkait kalabân ka'dinto para rabu, abdhina sareng para ajunan mangkèn mabâdâ haul. Bârâmma carètana haul? Haul nèka sakalèyan aghi' èghâbâyyâghi cara bân ulama sopajâ abdhina sareng para ajunan bisa matatemmo harapan bân kenyataan. Nèka èlang-ulang bân kaulâ. Setiap kali acara haul, pastè padâpa' bân kaulâ. Dhâddhi nga' nèka, haul nèka napa dalilla? Bâdâ'â è Qur'an kèyaè, mon tersurat è Qur'an tadâ', tapi secara tersirat di sana ada. Ghu, ma' ta' cèngghina kèyaè, ka'emma ayat napa ghânèka? Mara èjellassaghi, yâ. Halo? Bâjâ' tèdung, yu. Kang. Cedhâ' iyâ rèng dhiyâ rè, yâ. Kang, oi. Oh, bân Kang, kondhurrâ kombi, tong kettep rèng lalèburrâ dhibi' ta' tao kaonteppa orèng. Mara, mara, mara. Yâ, nga' rèya. Dhâddhi nga' rèya, Kang. Lambâ' è Qur'an nèka èjellassaghi bâdâ nga' nèka, ayat monyèna ayat nèka nga' nèka. Pèrengngè, pèrengngaghi. Bismillahirrahmanirrahim. "Fa idza qadaitum manasikakum fadzkurullaha ka dzikrikum aba'akum aw asyadda dzikra." È Qur'an nèka bâdâ nga' nèka, monyèna ayat nga' nèka. "Fa idza qadaitum manasikakum." Bilâ bâ'na lastarè ngalakonè manasik haji, "fadzkurullaha," maka adhikkèra bâ'na ka Allah. "Ka dzikrikum," padâna ènga'an bâ'na, "aba'akum," dâ' bângaseppona bâ'na, "au asyadda dzikra," otabâ bahkan palebbiyân dâri jârèya. Maksoddhâ napa? Asbabun nuzul ayat nèka, tarètan. Lambâ' è masa Rasulullah, mon bâdâ orèng hajji, lambâ' nèka hajji. La marè hajji rowa, can, Kang, marè alèmpar jumroh rowa, pas moy-tamoyan neng è Mina, can, Kang. Moy-tamoyan neng è Mina, iyâ padâ la kabiyasa'anna engko' bân bâ'na, Kang, kan biyasa moy-tamoyan, bi-kobiyan, jhâ' sakèng ara. La arowa, can, pas, Kang, acarèta bângaseppona. Acarèta bângaseppo, iyâ can sè ghellâ', mon tang bhuju' bisa terbang, tang bhuju' ajhâlân è attas aèng, tang bhuju' rèya engko' ghi' tello toron, engko' empa' toron, engko' lèma toron. Bangga-banggaan. Akhèrra napa? Bân Allah nèka ètegghur lèbât Kanjeng Nabi. Toron ayat, "Fa idza qadaitum manasikakum fadzkurullaha kadzikrikum aba'akum aw asyadda dzikra." Akhèrra napa? Bâ'na rèya mon la marè ibâdâ manasik hajjina la marè, jhâ' polor moy-tamoyan, tapè apa? Adzikir ka Allah, paènga' ka Allah. Ah, akhirnya napa? Dengan kecerdasan para ulama, para kiai sè bâdâ neng Indonesia, khusus sè bâdâ è Palengngaan, sè bâdâ è Kaco', maka abdhina sareng para ajunan èghâbâyyâghi cara. Cara napa? Mempertemukan harapan dan kenyataan. Harapannya napa? Manossa nèka masthèna kodhu adzikir, jhâ' paloppa ka Allah. Tapè kenyataanna sapa? Jhâ' tadâ'. Molaè ghellâ' makè atahlil, makè anu, palèng jhâ' enga' jhâ' bâdâ Allah. Bhender? Apa polè pas ana'na sè mènta'è mainan? Kiyaè mimpin tahlil, "La ilaha illallah," sè èpimpin bân ustad maos Yasin bân Tabaraki buru èmo' mèkkèrè ana'na. Bâdâ, tadâ'? Lah, itu harapan dan kenyataan. Akhèrra napa, tarètan? Ulama Indonesia molè dâ' ka Indonesia, abdhina sareng para ajunan èghâbâyyâghi cara. Cara napa? Ghânèka haul. Haul nèka napa? Mempertemukan harapan bân kenyataan. Abâ' abdhina sareng para ajunan apol-kompol ngaèmodhi bângaseppo kalabân istighosah aparnyo'onnaghi, bân napa? Tidak melupakan dzikir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, è haul nèka biyasana sè biyasa, jhâ' sakènga kaulâ bisa ngaollè manakib carèta bhâghussa dâri tarètan, ma' dâri tarètan, dâri Bhuju' Towèng nèka, nèka bisa ècarèta'aghi. Acarèta-acarèta bhâghussa orèng sè sèdhâ, anèka lakar bâdâ dhâbu dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Bhâghussa orèng sè sèdhâ nèka kodhu èkacarèta. Lah, neng è haul nèka biyasana para ulama, para kiyaè, dua hal sè èlakonè. Sèttong adzikir ka Allah, istighosah. Nomer dua, biyasana ngaèmodhi, ngènga'è jasa-jasa bân amal bhâghussa bhuju' sè èholè nèka. Ngartè rèya, yu, ma' nganga kakabbhi rèya. Ngartè? Kaulâ tako' karè theng-mathètheng, wa. Berarti bârâmma haul nèka napa? Bâdâ dalilla napa bhunten? Bâdâ, mangkana ngajhi sampèyan. Bâdâ è Nahdlatul Ulama, è pondhuk pesantren, jhâ' bu-ambu ngajhi sampèyan. Lè ta' towa-matowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti haul nèka napa? Bid'ah. Apa sè ta' bid'ah, tarètan, mon satèya? Cao, bid'ah. Masa Kanjeng Nabi, masa bâdâ cao? Tadâ', bid'ah. Bhunten, nèka urusan aghâma, urusan dhunnya. Tao dâri sapa? Bid'ah jiyâ kodhu dhunnya, bid'ah rèya kodhu ma' bisa, wa. Karna hokom nèka bânnè urusan duwâ', bid'ah bân sunnah, tapè hokom nèka bâdâ fardhu otabâ wajib, sunnah, haram, bân makro, mubah nèka hokom. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâli dâ' parembhâghân, maka para alim ulama, para kiyaè aghâbây tradisi nyamana pakajâ, haul nèka napa dalilla? Ghi karowa ghellâ'. Abâ' banggakan ka bângaseppo nèka ta' èlarang, coma kabanggaan ka'dinto jangan sampai menyombongkan diri ka abâ' dhibi'. Tapè bârâmma carana abdhina sareng para ajunan, èngghi ka'dinto apol-kompol è sèyang arè mangkèn, adu'a'aghi bângaseppona ju'-bhuju'en tan-tarètan sè bâdâ è kaco' ka'dinto, kemudian ponapa haul mabâdâ dzikra, Isra Mi'raj jhughân è sèyang arè mangkèn. Sèngghâ bâdâ paèmodhân-paèmodhân, pakèlèngan-pakèlèngan. Moghâ-moghâ ponapa sè padâ pa abdhina bâdâ'â manfaata. Ngartè la, yu? Ngartè, ya, yu, yu? Ngartè, ya, Kang, ya? Berarti sè èkoca' haul rèya, bârâmma carana Ulama, abâ' akompol, istighosah, bâdâ pangajiyân. Nah, wis. Dhâsarra dâri dimma? Lambâ' ca'an orèng rèya mon marè hajji, arowa abhânta bângaseppona. Marè jârèya ètegghur bân Allah pas toron ayat, "Fa idza qadaitum manasikakum fadzkurullaha ka dzikrikum aba'akum au asyadda dzikra." Berarti enga' ka bângaseppo rèya ta' èharamaghi, enjâ' ta' èharamaghi. Kèng jhâ' loppaè, abâ' kodhu pabânnya' adzikir, adu'a ka Allah. Bârâmma carana? Maka di haul ini harapan dan kenyataan bisa akompol. Abâ' bisa adzikir ka Allah, bisa istighosah ghi' bhuru. Pas marè jiyâ, bâdâ paèmodhân-paèmodhân, ada kebanggaan dengan bângaseppo. Bân lakar bângaseppo panèka sè èbângghâi abâ' abdhina, bâgiyân dâri sèpat-sèpatta orèng jahiliyah sè ta' bisa èdina, dhâbuna Rasulullah. Ngartè la, yu? Ngartè, yu? Anu, jhebbhu, yu, è dhiyâ rè jhebbhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngartè? Dhâbuna Kanjeng Nabi, can sè ghellâ' bâdâ empa' parkara, sè bân ommaddhâ empa' parkara jiyâ bâgiyân dâri rèng jahiliyah, sè ta' bisa èdina bân ommaddhâ sèngko'. Nomer sèttong, al-fakhru fil ahsab. Bangga dengan bângaseppo. Pon, bangghâna ka bângaseppo ditunjukkan dengan cara tradisi sè èkaghâbây sareng para ulama mabâdâ haul. Pon, ngartè, ngartè, pon? Nah, rèya ngajhi nyamana, yu, ngajhi. Pon, ya osa bâdâ ghellâ'ân sambi, yu, nè' sakonè' kèya, yu. Arèya engko' kan ngèbâ HP, yu, è dâlem rèya aèssè kètab, yu. Bânnè ghun èssè Facebook malolo, yu. Ta' mon bâ'na èssè WhatsApp, ghun rèya, rèya èssè kètab. Engko' mon ngèbâ kètab ka dhiyâ, mon ghun sabikep ta' buwâ' rèya, yu. Bâ ta' kèra ongghuwân, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. An. Para tan-tarètan sè abdhina amoljâ'aghi. Duh. Salanjutnya, para rabu, napa sè nomer duwâ' sè dâri urusan jahiliyah sè ta' bisa èdina bân ommaddhâ sèngko'? Dhâbuna Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto para rabu, "Wa ta'nu fil ansab." Ca'-ngoca'èn na' poto. Lah, khusus yu-yu rèya, kabbhi, mara. Bâ'ân, yu, sapora, yu, mon andi' poto, andi' ana', andi' kompoy, pas cengkal, bâ'ân ta' osa ca'-ngoca'è, yu. Apa polè po-seppona rèya, Kang? Kan bâdâ, kan, rèng po-seppo pas nga' rèya. Dât-ngodâdhân satèya, bucco' ahlakka, ta' enga' lambâ'. Sembhârângan mon satèya, adâ', tarbis kabbhi, ahlakka ta' èjâb, bejjhât. Bâdâ tadâ'? Orèng seppo sè ca'-ngoca'è na' poto mara jârèya, ajârèya nyamana apa? Kabiyasa'anna orèng jahili. Bârâmma carana? Ta' osa. Mangkana bâdâ ca'-oca'an, "Jangan kau kutuk kegelapan, tapi nyalakan lilin biar terang." Sekali-kali tepuk tangan gitulah, Bro. Maksodda mon na' potona cengkal, abdhina sareng, naudzubillah, bâdâ na' poto sè cengkal, jhâ' ca'-koca'è. Andi' panakan cengkal, kompoy panakan èrèng jhângghâl. Ta' osa bâsto. Tapè napa? Du'aaghi. Sanèka. Satèya la ta' padâ bân lambâ', ahlak satèya ta' patè èangghuy, ta' andi' paraturan. Bâdâ tadâ'? Ella, dhu sambi'na mè' ngoca'. Ta' enga' lambâ', mon pas dât-ngodâdhân ngoca' nga' rèya. Ambu bân kè. Ambu bân bâ. Lambâ'-lambâ', satèya-satèya. Sè bhâghus, sè bhâghus, sè jhubâ', sè jhubâ', arèya la lambâ'. Satèya bhâghus jhubâ', nerrossaghi sè arowa. Ta' la todus. Kèng ghun pojhur ta' ngoca'. Kamu nanya. Bertanya-tanya. Ku, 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 ku. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngartè, yu, ngartè, ngartè, yu. Dhâddhi kabiyasa'an orèng jahiliyah, ajârèya, iyâ arèya, membastu, membastu, can. Abâstowan na' poto, ta' ollè. Mangkana, du'aaghi bhâi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kènga'è, lho, Kang. Orèng nèka, tarètan, napa sè pon bâdâ neng è poto, anèka tidak jauh dan tidak lepas dâri ponapa sè bâdâ è abâ'. Mangkana, abdhina sareng para ajunan, ketika na' poto nèka ta' èjhâb, sakalèyan aghi' abdhina matora, "Ayo la, jhâ' to-bâstowan. Jangan pernah membanding-bandingkan. Karena kalau sesakit-sakitnya hati itu adalah ketika dibandingkan." Mangkana pas bâdâ nyanyian, "Ojo dibandingke." Maso', Pak Eko? Tarik, sis. Ya, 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 ya. Ngartè, ngartè? Paham, ghi? Jadi, sè nomer dua napa? Ta' ollè to-bâstowan na' poto. Mon bâdâ orèng ajiyâ, ajiyâ berarti orèng, jawab pakajâ, orèng ta' è, pakajâ, orèng ta', wa, orèng ta', entoh lo yu, mara yu, ma' ta' nyaot yu, orèng ta' è, korang kajâ, orèng ta', berarti orèng ta' è, ta' èjhâ. Sè nomer tello' dhâbuna Kanjeng Nabi, sung-langsungan bhâi, arè la para' malem arè la. Sè nomer sèttong kan la jelas, al-fakhru fil ahsab. Nomer dua napa? Wat-tha'nu fil ansab. Sè nomer tello' rèya, yu, nan-dinana orèng jahiliyah sè bâdâ è tang ommat, dhâbuna Kanjeng Nabi, sè ta' bisa èdina, kèng bân para ulama bisa diarahkan, napa? Èngghi ka'dinto, wal istisqa'u bin nujum. Èlmo perbintangan. Mengaitkan bintang dengan turunnya hujan. Èlmo perbintangan nèka, yu, nèka kabiyasa'anna orèng neng è jahiliyah nèka lambâ'. La, maksoddhâ ponapa? Sè sala neng è jahiliyah nèka, bintang nèka èghâbây Pangèran. Mon kaulâ bân sampèyan, jhâ' Pangèran ka bintang. Pangèranna kaulâ moso sampèyan sèra? Allah Subhanahu. Tapè èlmo perbintangan nèka digunakan oleh kita. Bârâmma? Bânnè sebagai pangèran, tapè sebagai bahan èlmo dâri Allah. Ampèyan mon entar ka tasè', ampèyan pernah entar ka tasè'? Ta' pernah alajâr nyèmpang tasè'? Iyâ jhâ' rèng ghunong ta' iyâ dinna' ta' iyâ? Ghunong. Engko' è pèngghirra tasè', yu. Pèngghirra tasè'. Engko' bilâ entar ka Gili Rajo, Gili Genteng, ka Podai, nompa' tasè', yu. Nompa' parao, parao. Uncal lailut, uncal lailut. La iyâ. Bâ'na ma' tao? Pala' taon, apa, sapa sè ngoca' pala' taon, rowa? Yu, neng è tasè' rèya, yu, ketika kita ada di tengah laut, arèya kan ta' ètemmo, yu. È kemma dâjâ, kemma lao', apa polè pas malem. Arèya pèngghirra tasè' pas tèra' dâ' iyâ, yu. Aro ta' ètemmo, yu, dimma bârâ', dimma tèmor. Kertano ker dimma bârâ', dimma tèmor. Iyâ nga' rowa, yu. Akhèr apa? Satu-satunya yang bisa dijadikan petunjuk adalah bintang. Ampèyan ma' onèng, lambâ' kaulâ nèka. Èngghi bânnè lambâ', na, ri'-bâri'en nèka, na, ghâllu la angghep kaulâ ghi' ta' abinè kaulâ. Abinè pon, abinè, abinè pon. Ghi' jhâ' kaulâ nèka ongghuna mangkèn, yu, ta' abinè. Sampè' mangkèn ta' abinè, kèng ana' tatello'. Bâ ma' bisa, jhâ' kaulâ ta' abinè. Bârâmma? Èpabinè'è. Bânggi kaulâ binè ta' nyarè kaulâ, rèng seppo sè madâteng. Bâ'na èpabhâkalèn rowa, èpabhâkalèn rowa. Dâ' nèka kaulâ pèra' pon. Mon mangkèn, pas bâdâ, bâdâ, jhât la marè ajhânjhiyân. Pas nantemmè tarèyaghi, bâ'na anu nga' rowa, mon ta' pas aca' kèng canja' ka polong bâ'na. Allahumma shalli ala Muhammad. Yo, yo. Mon neng è tasè' nèka, tarètan. Mon pas tadâ' sè anyama bintang, posang. Kaulâ noro' nyolo. Ri'-bâri'en noro' nyolo nèka. Nyolo, onèng ka nyolo, ampèyan? Ka tasè'. Neggu' sèro' ghuru, yu. Anèka entar ka tasè', yu. Anèka dâ'-adâ'na keccem nga' nèka, yu, ka kaulâ. Terro ka lao'. Ngaghâ' dâpa' kan partengnga'an, ngabâs dâjâ lao' nèka posang kaulâ, yu. Kaulâ jân mangkat can kaulâ è lao' ghuru tèra' èsènggu kon kaulâ, èsènggu dâjâ maksodda. Kan tasè' lao', yu. Akhèrra jân ka lao' ghulâ. Ku ta' pas jân keccem nga' nèka, yu. Hab, hab, kèng mon ta' èolok kaulâ bân kanca, yu, matè kaulâ, yu. Iyâ, dinna', dinna', can. Mangkana can kaulâ. Napa? Ghi' jhâreng kaulâ ta' onèng èlmo perbintangan. Lah, mon onèng èlmo perbintangan, onèng ka'emma bârâ', ka'emma tèmor nèka. Anèka biyasana orèng paparaowan sè onèng, jurmuddina nèka. Lah, èlmo perbintangan nèka, tarètan, termasuk min amril jahiliyah sè ta' bisa èdina bân ommaddhâ sèngko', kèng bân para ulama èpateppa' kaghuna'anna. Mon lambâ' bintang pas èghâbây Pangèran. Lah, mon mangkèn, Pangèran nèka nyèpta bintang sebagai petunjuk arah dâ' abdhina sareng para ajunan. Ngartè? Sè terakhir, sè nomer empa', yu, amril jahiliyah sè ta' bisa èdina moso kaulâ bân sampèyan, napa? Èngghi ka'dinto, an-niyahatu. An-niyahah. Niyahah nèka nangèsèn orèng mon kapatèyan. Mon bâdâ orèng matè, mon bâdâ orèng matè, nangès ta' nangès sampèyan, yu? La, nangèsèn orèng matè rèya, yu, termasuk kabiyasa'anna orèng jahiliyah. Tapè bhidhâ, bâdâ baka yabki buka'an, nangès, bâdâ niyaha. Niyaha nèka nangès sè acampor arèng-cerrèng, amet-romet kalambhi, atèng-bhântèng, sampè' taghâr ta' ridha dâ' ka rèng-parèngnga Allah. Ghânèka niyaha. La niyaha nèka ta' ollè. Bârâmma carana? Iyâ mon rèng nangès ta' lang-lang. Karena al-ainani tadma'an. Karena air mata itu pastilah keluar dari mata. Maksodda napa? Khusus dâ' ka bâ'ân, yo. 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 Woi. Bâ'ân yo, yo. Niyaha nèka ta' ollè, Kang. Mon bâdâ rèng matè, iyâ bersedih, bersedih. Ko' terutama ka iyâ, Kang, mon ka bâ'ân kan padâ bân engko', Kang. Padâ sakanca'an. Mon bâdâ rèng matè, ghun ngrembeng pèra'. Dâ' iyâ kan, iyâ, Kang? Mon binè'an, ta' la onèng sampèyan mon binè', misalla pas sapopona dâ' omor. Ju'-toju', sapopona bân tadâ'. Jhâ' bâri' ghi' apolong bân engko' bân ka' moy-tamoyan bân engko' ngangkan sangkarja ghulâ tadâ' engko'. Bâdâ tadâ'? Arowa sè ta' ollè. Marè jârèya dâteng kan? Dâteng. Sapopona. Kaka'an ècapo' panyakèt tapegghâ. Matè. Dâteng sè sapopona sè binè', arè terutama bâ'ân jârèya. "Kemma, engko' nèngghuwâ kaka', engko' nèngghuwâ kaka'." Nyaot sè dhu popona, "Tegghu jârèya, Mat, jhâ' bâghi, jhâ' bâghi, jhâ' nangès, jhâ' nangès, karna mon aèng matana jârèya nyapcap, ajârèya bhâkal èsèksa sè matè ghârâ-ghârâ aèng matana bâ'ân." "Enjâ', engko' ta' nangèsa, engko' ta' nangèsa, jâ'. Engko' ta' nangèsa, jâ'." Èbâghi ongghu. Entar ka adâ'ân, èbukka'. "Adhu, mana matè ongghu." Adhu. Matè ongghu, bâlâ. Bâdâ tadâ'? Todus. Bilâ lo'-tello'an ghânèka sè dâ' tegghu nasè bân jhuko'. Mon nangès jhâ' osa dâ' iyâ. Huh, padâ tengnga bilbol. Toron dâri sepèda lonca' ro. "Huh, dimma la tang kaka'? Engko' la abit ta' tatemmo bilbol." Bâdâ tadâ'? Ta' osa ngajhiyâ. Huh. Tang kaka' ri'-bâri'na ano bân ko' iyâ, duh, arèya dâ' remma rèya, Mat? Duh, jhâ' rèng ghellâ' jiyâ ghun mènta keppa'è ka engko'. Marè jârèya keppa'è pangoca' tèdungnga, pas terros tèdungnga ghun padâ. Ta' ollè. An-niyahah nèka ta' ollè. Ghânèka min amril jahiliyah. Terutama binè'an nèka, lho. Binè'an nèka jhât palèng lesso kaulâ. Wuh, mon soro nangès, nyombhâng tangès pèra'. Waduh, mon soro nangès sampèyan. Sajân mon rowa bânta, mangkana bhendher sè èdhâbuwâghi Sayyidina Ali. Napa? Bâdâ tello' parkara sè jhubâ' ka rèng lakè', bhâghus ka rèng binè'. Napa? Carè mè. Jhâ', sapora, yu, ta' ollè ngoso' bân, yu. Arè dhâbuna Sayyidina Ali, yu. Ma' orèng, ma' ollè onèng sampèyan. Kadhâng orèng binè', halo, saporana, Kang, sapora. Mon kaulâ bân sampèyan kan sakanca'an. Padâ sampèyan mè' kaulâ. Anèka bilâ nangès ghâruwa, Kang, kadhâng bânnè nangèsè sè tadâ' omor. Tapè bârâmma? Nangèsèn abâ'na dhibi'. Buktèna bârâmma? Majhâdhi'in matè. Dâpa'. Mala matè ongghu bâ'na. Pangoca', "La matè ongghu bâ'na, mengko neng-ennengnga bân sapa, Nom?" La aro kan? Arowa bânnè nangèsè sè tadâ' omor, arowa nangèsè dhibi'en. Tako' mellas, odi'en. Dâ-padâ nangèsè, nangèsè bengkona, ra. Allahumma shalli ala Muhammad. Anganjât rèng binè' bhender ongghu dhâbuna Sayyidina Ali nèka, Kang. Sapora, Kang. Ceremi nèka jhâ' ta' napa. Tapè ta' napa, Kang. Bhâghus ka rèng binè' lamon kalakè'an. Ceremina rèng binè' bhâghus, yu. Bhâghus. Kan èngghi, Kang. Wuh, kaulâ segghut bilâ carèta ghâruwa, Kang. Saporana, yu. Jhâ' kancana bâ'na bâdâ è bengko, yu. Mon sampèyan dâ' remma, Kang. Bârâmma, Kè? Iyâ, sapora bânnè kèng mokka' aib rèya. Enjâ' bânnè. Maksod apa? Ijâ la rèng binè'. Masa' mon rajin kèya? Dho, dho, can sapa? Ta' la padâ bhâi. Kèng padâ ta' ca'-caca'an can dâri so. Bârâmma? Iyâ rowa. Mon soro carèmè, carèmè. Mon masalah anu bân, bilâ ngoso' rowa, Kang. Waduh. Jhâ' bâdâ tello arè tello malem mèng kadhung ta' caca jhâ'. Mon sampèyan dâ' remma, bilâ ngoso' rowa, Kang, makè asa'-messa' kan kadhung ka dâpor dâ' iro, Kang. Seng, seng, seng. Teng, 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 teng. Bojhon ètèk-tèk, Kang. Mon dhin bâ'na dâ' remma, Kang? Bâdâ, Kang? Ya Allah. Aro biyasana, Kang, bilâ ngoca' ro, Kang, kan tello arè ta' acaca. Jhâ' cacaè padâ. Aro bilâ ngoca' ro, sè ngakana ranta. È dâpor. Dâ' polè ro dâ' la. Sè asalla abhâsa, pas ta' abhâsa. Wo, mon bhâr-sabbhâr, sè adhâ'ârâ è dâpor ranta. Marè, kan? Wuh, mon la kadhung ta' sabbhâr, sè ngakana, enjâ' la lapar. Adâ' polè ro, dâ'. Kèng sampèyan adhâ'âr napa bhunten, Kang? Mon kaulâ pagghun ngakan, Kang. Bâjâno, jhâ' kaulâ. Biyasa kaulâ jhâ' ngakan. Yâ rèng binè' ghuru mèkkèr, tapè ta' acaca. Èpatabâri ngakan tapè ngakan. Nyaot sampèyan, "Jâno, jhâ' ko' ta' atokar bân nasè' ko' atokar bi' bâ'na." Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhâng bilâ teppa' ka sè sara, Kang. Wudu rè-marè, Kang. Mon jhâ' dâlghung perron sè bâdhughâ. Bâdâ ngaè jârèya, Kang. Bâdâ ongghu. Ya Allah. Bâdâ è dinna' rèya. Ya Allah. Ma' pojhur, ya Allah, engko' ta' abinè ka kaco', ya Allah. Jhâ' engko' èdhuk-bâdhuk ta' rè-karè rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tan-tarètan sè abdhina molja'aghi, ghânèka, won. Orèng binè' cerèmè, ta' napa, bhâghus. Bhâghus. Kèng mon rèng lakè' cerèmè, sar ghâllu. Nomer duwâ', dhâbuna Sayyidina Ali, sè bhâghus ka rèng binè' napa? Cerrè'. Ta' masalah. Kèng mon rèng lakè' cerrè' sar ghâllu. Caca bân bâ'na, yu. Jhâ' cerrè'en bâtto bâ'na, yu. Bâ'na ta' ollè ngoso'. Ta' ollè ngoso'. Mon kaulâ bân sampèyan sè segghut èkacarèta nèka bân kaulâ. Segghut èghâbây ghâjâ'. Napa? Orèng binè' nèka, Kang, mon urusan pèssè, ta' pernah sala. Adhu, ghellâ' bân. Sè talka jârèya. Mon lakè'an, kaulâ bân sampèyan nèka, Kang, mèng pon ajhâlân rowa, srat, amal-amal, dâ' iyâ ro, kan? Kan ta' patè ngarèna, ècetto', ècapèng, nemmo 50.000, èbâghi 50.000, bhender? Wah, mon tang kanca. Nemmo 100.000, èbâghi 100? Pakajâ, Kang, jhâ' dus-nodusè kaulâ sampèyan. Nemmo 100.000, èbâghi napa bhunten? Èbâghi bârâmpa? Jhâ' ngoca' 2.000, na. Sakanca'an. Èbâghi 100.000. Adhu, coba mon abhâreng bân sampèyan. Adhu, ta' kèra jâ', pas kaka' bherri' karo. Bâdâ rèng ta-mènta ka compo', mèsalla. Ha, soso'en roko'en 5.000, ta' osa 5.000. Napa polè sampè' 50.000, ètemmo 5.000 sampèyan. Kanna, kanna, iyâ bâdâ 500. Bhender, kan? Iyâ, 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 iyâ. Sè nomer tello', bhâghus ka rèng binè', jhubâ' ka rèng lakè', dhâbuna Sayyidina Ali ghi ghânèka. Cerrè' èngghi ka'dinto tako'an. Bâ'ân yu mon tako'an, sip. Kèng mon lakè'an tako'an sar tellu. Mon rèng binè' tako'an, ta' arapa, Kang. Kèng mon rèng lakè' tako'an, sar tellu. Iyâ bârâmma mon pas padâ tako'an? Kol 2 malem mènta ater sè lakè', ano, sè binè'. Aterraghi, Ka', ko' jhukemmè ka jeddhing. Waduh, iyâ pahalun-bulun jârèya. Toju' sè lakè'en, è korsè è lowar. Jeddhingnga è lao', jhâu. Dhâdhâri cè' jhujhun sè binè' ngèndhing karapak, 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 karapak. Sè lakè' abuntot, sono neng è jhângka'. Mokka' jeddhing ta' osa èntep. Dhâri jhujhu akemmè cowèr. Dâ' iyâ ropa ghi' bâdâ ghâludhughâ. Can. Èkèdhing bân sè lakè', wah, kento' mosèng jârèya. Kalowar sè binè'. Kalowar sè binè'. Apa ma' rammè, Ka'? Kento' mosèng jârèya. Dinah, Ka', kan biyasa makè ojhân, jhât bâdâ ghâludhughâ, Ka', èko. Allahumma sholli ala, ambu, Ka', ambu, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sè abdhina molja'aghi, kesimpulannya abdhina amangkèn sareng para ajunan akompol, ka'dinto ajhâlânnaghi atas ponapa sè ampon èbentuk para ulama. Haul ka'dinto bânnè bid'ah dhalalah, bânnè bid'ah yang sesat, tapè ka'dinto tradisi sè èangghuy bân para ulama kaangghuy bisa abimbing ommat matatemmo harapan bân kenyataan, bisa istighosah, bisa aparnyo'onan adhikkèr ka Allah, acarèta bhâghussâ bângaseppo. Ya, terutama bhuju'. Ya, kaulâ mon sampèyan nèka terro èholna, kan, dhigghâl la ta' osa carètana bhâi, jhâ' kadhâng padâ tadâ' carèta bhâghussâ, kan. Ya, masa' mon abâ' lambâ' eppa'en bâ'en arèya tokang ngèco', ya, masa' bhâi ècarèta'aghi, ya, dâ' iyâ, kan? Kan ta' ollè. Mangkana sè bhâghus bhâi kacarèta. Nah, para tan-tarètan, yang palèng akhèr sabellunna nèka, tarètan, dhâggi' bâdâ dus bhâkal ajhâlân ka'dinto untuk kita berinfak untuk pembangunan masjid, saridhâ'ân ta' èngghi. Yang palèng akhèr, abdhina matora dâ' para ajunan sadhâjâ. Napa? Acara arè mangkèn ka'dinto para rabu adalah carana para alim ulama kaangghuy abâ' ta' loppa dâ' Allah, semma' dâ' jhâlânna Allah, pagghun ta' apèsa antarana sè sèdhâ bân sè odi' apolong, paghi' tatemmo neng è ajunanna Allah. Amin ya rabbal. Nabi ka'dinto, tarètan, è sèttong sa'at para rabu adhâbu. Dhâbuna Kanjeng Nabi napa? "Innal mu'min, innal abdal mu'min baina makhafataini." Orèng mukmin nèka antarana duwâ' hal sè kodhu èkatako'. Napa? "Baina ajalin qad qadaha wa baina ajalin qad madha, mallahu shani'un fihi." Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka, tarètan, aparèng omor dâ' abdhina sareng para ajunan sadhâjâ. Mangkana sè parlo èkatako' abdhina sareng para ajunan duwâ' hal. Napa? Atas omor sè ampon kalèbât, moghâ-moghâ omor ka'dinto èpadhâddhiyâ omor sè èridhâi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân karèna omor sè bhâkal èjhâlânè abâ', moghâ-moghâ ètakdir abâ' pagghun ta' lècèr dâri jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dâlem hadis laèn Rasulullah anèka èmodhi, yo, yo, èmodhi. Bârâmma? Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Hasanatani yamutul mu'minu bainahuma." Bâdâ duwâ' kabhâghusân, orèng mukmin nèka bhâkal matè è antarana duwâ' kabhâghusân jârèya. Napa ghânèka? "Hasanatun qad qadaha wa hasanatun yantadhiruha." Kabhâghusân sè la èlakonè bân kabhâghusân sè bhâkal èlakonè. Mangkana, sopajâ abâ' panèka, tarètan, tettep è jhâlânna Allah. Ayo, tarètan, kaco' ka kabbhi rèya, pakompak, parokon, jhâ' atokaran satarètanan, pateppa' hal sè sala è dâlem rèng atarètan, sènga' pastè bânnya'an bhâghussâ ètèmbhâng salana. Bân abdhina ajunan dâlem odi' panèka ta' osa lè'-ngolè' rèng-sabhârâng, ta' osa. Cokop ajunan ponapa lakona lakonè, bilâ abâ' abhâjâng dhuhur, kaniyat adhântosa bhâjâng asar. Bilâ marè abhâjâng asar, kaniyat adhântosa bhâjâng maghrib. Marè maghrib adhântosa bhâjâng isya. Marè isya adhântosa sobbhu. Marè sobbhu adhântosa dhuhur. Jika seorang mukmin kemudian mati di tengah-tengahnya ini kalabân niyat sè teppa', insyaallah abdhina bhâkal matè è antarana duwâ' kabhâghusân, sowarghâ tempaddhâ. Amin ya rabbal. Pon, Maulaya shalli. Ngèrèng edus sapa jalan? Lim daiman ala habibi ril khalqi kullihimi. Manondhu' sèra malem bu atè. Huwal habibul turja syafa'ah li kulli haulim minal ahwa tahimi ya Rabbi bil balligh maqasid waghfir lana ya wasi'al karami ya arhamar ya arhamar rahimin ya arhamar Farrij 'alal muslimin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bâdâ kèyaè kan lagi. Doa. Pon. Sabellunna abdhina notop, ka'dinto abdhina kabubuwân ngèrèng adu'a sadhâjâ. Moghâ-moghâ è bulân mangkèn ampon maso' bulân Rejjeb. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Moghâ-moghâ èpabaroka'a. Amin. Manondhu' sèra, malembu atè, angka' duwâ' tanang, abdhina adu'aa, ajunan amin èngghi. Ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudi'uka adyanana wa anfusana wa ahlana wa walana wa auladana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa iyadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi anid wa dhi basyur. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah. Innaka sami'ud du'a. Allahumma inna maghfirataka arja min amali, wa rahmatuka awsa'u min dzunubi, wa rahmatuka wasi'at kulla syai'in, fa inni idza lam yablughni rahmatuka fa inna rahmataka tablughuni. Amin ya rabbal alamin, ya rahmanad dunya wa ya rahimal akhirah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana, wa ballighna Ramadana, waghfir lana dzunubana, waghfir lana dzunubana, waghfir lana dzunubana. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'ana ya Allah bi barakatil Fatihah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' abdhina, bhâghus beccè' mornè dhâri Allah, sala lopot loppa mornè dhâri budhuna abdhina. Abdhina ta' amaksod wa-matowa, abdhina ta' amaksod aghurui ajunan, ta' amaksod nyakè'è parasa'anna ajunan. Sadhâjâ sè meddhâl ka'dinto abdhina paghi' bertanggung jawab è ajunanna Allah. Abdhina bhâkal èhèsab sareng Allah. Ghâ-moghâ hèsab abdhina ajunan èpadhâmmengnga sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Lamon bâdâ terlalu bhentes, ta' langkong dhuli kella'aghi. Ator sola tèngka sè ta' pantes, abdhina nyo'ona saporo'aghi. Afwan wa syukran, dumtum fil khairi wal barakati wan najah. Wallahu ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.